fyrir vísi til þess að auka í raun og veru stöðu sína á neyfnarsviðu, það ekki? Við viljum færa framleiðsluna eða pakninguna til Íslands og láta í raun og vísi vera að selja bara beint í verslanir og í Bandaríkjunum. Ég hafði ekkert velt því fyrir mér að vinna í þessum geira en núna eftir að við erum búin að fá svona innsýn í sjávarútveginn þá kemur það alveg tilgæðina, myndi ég segja. Svona fyrir mig sem viðskiptafræðingur þá er þetta mjög skemmtilegt og þetta tengist mjög viðskiptafræðinni. Erum fjóru verkfræði, erum við viðskiptafræði? Ég maður það von góð, það verður svo gaman að fara til posta. Hálf sex í morgun, þannig að það fórðu mjög mikil vinna í þetta. Þetta er alltaf bransi sem við þekktum mikið neitt til að byrja með. Nú vitum við allt hvernig á að búa til fiskinn, líftíma, pökkunarvörur, endingartíma, bara hvað hitast þig fiskurum á vera á. Bara, þetta er bara, þekkjum allt ferlið frá allir. Það var virkilega fróðlegt að sjá þeirra tillögur og eitthvað sem við munum fylgja eftir og hafa samband við mörgis að liða og fræðast aðeins meira en mörgis að atriða. Allir hópanir voru með frábærar hugmyndir þetta árið og öll fyrirtækin tóku eitthvað frá hverjum einasta hóp hugmyndir sem þau getur nýtt í framtíðir. Við vildum að neytandi getur keypt fiskinn út í búð, sett hann á beint von í pott í pakningunum og eldaðan þannig að svona hætti sú í. Ég sé að þeir eru strax á réttum stað, eru fókus á réttan hlut. Það tækifæri sem er orðið galopi í dag er að fara með pakningarnar í þennan farveg. Þetta er mjög áhugavert og flott verkefni. Og fyrir þessa keppni þá hafði ég bara ímyndið mér að þetta væri bara fiskurinn henta okkur færiband og þar væri með bara að skera og það svona búið sko. En svo það maður sé bara horfið því að þetta er þvílíkt og allt útpælt sko. Kannski helst á óvart var að fólk var virkilega búin að kynna sér hugmyndin okkar. Svona stór fyrirtæki sem bara maður bjóst ekki við að væri búin að skoða hvað við í HR værum búin að gera. Já, þetta var alveg fárum og skemmtilegt.